suero nomás. Sí. Uno lo pone acá para que no como los gatos, ¿viste? Estas son las antiojeras, que yo digo. A lle mae rhain yn dod o wedyn, Aldwyn? Be mae hwn yn deud? Mae'n deud Lloyd Cardigan. Yr oll ffordd. A pryd deithon nhw? Wel, maen nhw'r amser taid, siwr. Ie, wrth gwrs. Di am 1900 ar ôl 1900 hefyd. Dan yr 20 dwi'n nega, siwr. Ond mae'ch teulu chi y brwns, deithon nhw, mae un o'r teuluoedd gwreiddiol, ie? Dath ar y mimosa? Na, doedd nhw ddim efo'r mimosa wedyn. Wedyn, pa flwyddyn chi? Taid arall yn Griffiths, ond wedyn ar ôl y mimosa ddoth o. Right. Di am 70 wna ddoth o. Oedd o'n blentyn 3 oed, 3 angen. Pan dath o? Ie. O. A hwn... Wel, ta bod yr un un na, dwi'n beth dwi'n weld o'n. Fe'n gweud, o ie, cardigan to? Eto, cardigan. Yr un un? Ie. So mae rai o gwahanol llefydd, ys e? Dwi'n mwyn y llall gosig ynny fo'n cw. A ie. Dwi'n ddim yn weld o'na ni. O, yna i trial. O ie, fe'n gweud. O, yna cardigan to. Ie. Mae yna bedwar, mae yna ddwy arall yma hwnna. Rhain a sydd yma. So mae rhain yn dod o gwahanol o lefydd, ie? Nid yn unig o... Mae lleill yma o Argentina. Ah, oce. Rhain, fel yna, mae nhw o fan hyn, yr wlad yma. Ie. Ie. A chi'n cadw nhw, chi wedi casglu nhw dros y flynyddau? Wel, cadw nhw rwan, os da ni ddim yn wisio nhw. Na. Os yn gyffyla weithio, nag oes? Ie. A rwan da ni'n cadw nhw. Ond ydych chi'n dal i gweithio gyda cyffilau yma? Chydig iawn, chydig iawn. Y tractors nawr? Tractors i rwan, ia. Ie. A beth arall sydd gyda chi? Mae llawer o beth ydych chi fan hyn. Lanas fydd. A beth yw'r pele fyna? Y rai... Yr bolas, ie, rheina? Sydd ydych chi weld, boliadora ti rhain, ia. A beth yw pwrpas rheina? Wel, da ni'n bolio cyffyla. Oce. Wedi dal ceffil o'n ni'n bolio. Ie. Oedd. A oedd rheina'n rhan bwysig o'r hanes y Cymru, yn dod nhw, mwyn hela? Oedd. Gwanacos. Sierdo. Si. Wrth gwrs, blwyddyn yma, mae'n blwyddyn bwysig mwyn y dathliad y wladfa. A beth chi'n meddwl yw'r pethau mwyaf pwysig mae'r Cymru, neu mae'r cyndadau chi wedi wneud? Wel, un beth maen nhw'n wneud o'r blwyddyn ar ôl yn y gyrraedd yma, wneud yr ffosydd i gael dyfrio. Hwnnw di beth mwyaf bwysig. Achos efo'r dŵr, nes nhw sefyll yma, a mae poblodagaeth wedi dod yma. Cos heb hwnna, bydde dim bwyd, bydde ddim wedi gallu... Os yna ddim dŵr yma, wel, os yna ddim byd yma. A rwan, oedd dŵr yn yr afon. A rwan, os yna godio fyny a dod trwy'r ffosydd, ia. Da chi'n deall. Ydw. Ie. So trwy dyfrio a creu y ffosydd, a mae'r ffosydd yna o hyd, yndyn nhw? Oed, maen nhw yna o hyd. Yndyn di. So felly dyna'r peth mwyaf bwysig? Yr peth mwyaf bwysig dwi'n credu rwan.